Tasak oa tsüngküm joko tiyongtsü. Temokong tesüngjem anepdang, amangba pur lanu tain, tulu tila koika atenshia lir. Tulusang Tsüngremi ajak den alia, asenok den jungogo ta asenoki tali jangja meteter. Pa tenüng asanger. Otsüla obula putu mapang nungi Ao kin ken o temetem. Ken ka, o ka, ta tebong ka langer. Telongjem ka nung metokdangba temeim nangri kanger lia aru. Parnoki kechi inyakdir, kechi jembidir, bentet benteta inyak aser jembi. Parnok teka nungi kodanga temeim taochi mechiyok. Ali nung metsükdaktsü. Tapi agi mapa minyak. Terenem nükla sübutsü sübur, pei o agi tangar yirutsütsü tsübu, pei mapa agi tangar metsüdaktsü tsübu. Nemetong tembar liasü, alulem agi moya süpong, mri süpong yatet. Sü aji, pei kanüdang, pei shisangnüdang, mapa meranga inyak. Tanü kü putu, asen putu, manger mesangwa nung melenshiba putu. Süsü o, mokuzü na mependangteter. Ochi o, tiyazü mependangteter. Ya tanak, ya temesüng ta mishiteter. Ajaki shidak dang jembir. Ajaki shidak dang angur. Saka nüji mali. Kati ka mulung mangur. Nemetong tembar mali. Alima tetsürentsü ka dang kümogo. Ongmok ozü pei tebur tajung majitetdaktsütsü meji, ali süa pei temang nung out mezür, mm, mm, mm ta asar ama. Tanü asen putu nung alirtemi pei putu majung indang jembir. Na aser ni majungba agi, tanü asen putuji majunger masü nung? Mapa minyaki pei kanüdang, tangar nungi rakzüka pei shisangnüdang, tanü asen putu ya raksa masü nung? Tanü asen putuji reprangdangra. Raksaba indangbo jembiner, saka meyanglushir. Tangar majung indangbo jembiner, saka pei majung indangbo mejembiner. Sarasadem dangbo o tajung ajak shiteter, saka nisung o nisung yongtsü nung o tajung meshiteter. Aya, ya koda asütsü? Tanü asen putu yanglushitsütsü, anüng nungi alutsü asü? Ali nungi pukteta adoktsü? Tanü nungi tenzüka küm tasen, ita tasen, aser anogo tasen, asen taküm shia dangi ayaoker. Asen putu majungba indang dang jembia takümji ayaoktsü asü? Asenok melenshitsü? Yakümküm tashi, rata süta, akümli wadang jajaba ama dang jajatsü asü? Mesüra tapensaba nung jajatsü? Arung, asenokbo tsüngmetemdi. Tzü mesüni tebong ka küma langdi. Asenbo melenshidi. Joko terenem nükla yudi. Metokdangba temeim nangri kanger alima tasen ka yanglutsü asenok nungi tenzükdi. Otsüla obula putu mapang puti puyang tajungtem ajizüka aseni benshidi. Tebutep telongjem tsükbokdak asen taküm nungi adokdaktsüdi. Morusüba ayong ama yimjen yimdaktsüdi. Mi 221 küm nungibo, taküm shia, ochi aser tiyazü bendangtetba küm südaktsüdi. Jangja jangja anguba küm südaktsüdi. Asenokbo kanga dang tia taka, mapensaba nungi tapensaba agütsütsü, asen kümtetdakba Yisu Khrista dak tashi aser ain lir. Pa dak dang ranglokti, pa dak dang azüti. Yisu den jajara tetsübu mali, mapensaba mali. Yisu den jajara tangar dang asen ai pelentsü mali. Saka tangari Yisu runem tajung asen dak menemtettsü. Israel nunger Tsüngrem tanü asenok den taküm lir. Isaiah kaket tapu 1 aser tukong 18 nung Tsüngremi asenok dang yamai azüngashia ashir. Tang arung, aser asenoki külemi shisadangdi. Nenok temenen jaksa meremaka, itemji rejep ama mesüngtsü. Azü ama meremaka, itemji san tezüng ama akümtsü. Arung, temulung ajak agi, tamang ajak agi, aser tashi ajak agi, Yisu dak azüti, pa dak dang yimladi. Asen nükla ajak pa dak yudi. Joko akümli wadang ajak nung nok, nü, aser jung Yisu südaktsüdi. Alima senmang amanger, aser kodaker senmang nguteter. Takoker kaka na aser ni asütsü, Tsüngrem nükla yudi ta iba sangro ajanga telok ayongzüker. Amen.